control. Dalila domina Machu Samson. Madame de Pompadour Don Rey Luis. Mata Hari a balia si cu General Bocha. Televidente bonochi, bon siman y bon bini den otro edicion di Muhe. Nos ta hopi contento cu bo ta nos televidente awe atrobe. Despues di un par di dia nos ta mira otro bek. Siman pasá nos tabatin dos siman di Tour de Mas kaminda nos a laga nos audiencia gosa di e tremendo paseo di baiskel aki i nos a haña petishon pa ripitié pasobra Tour de Mas a kompetí ku beisbòl ke men tabata un kompetensha bastante sano pero nos a haña ku ta na su lugá pa nos a laga Kòrsou i Hulanda i mundu weta e paseo di mas largu den hemisferio dof den den Caribe naturalmente. Nos tin cu bay investiga con largu e paseo aki ta pa nos bo sa pone e stadisticanan corecto pa loke ta tur demas di nos emisora Mas 99. Bon, awe nos tin otro edishon di Muhé pa kortesia di Mister and Miss Exclusive ku ta bisti nos naturalmente i nos sapatu semper sapatunan di Onyx. Nos ta bisa bo ku semper ta sapatunan di kalidat ku ta yama bo nòmber ora bo kana pasa aya na Zuikertuin Mall. Bo ta haña sapatunan di kalidat ku pa desèmber aki, pa e fin di aña aki a haña merkansia nobo ke men hasi di e bo bai Onyx. Si bo ta bai kasa, por ehèmpel, tin sapatunan masha bunita mes pa kombiná ku bo shimis di bruid aya na Onyx. Nos kier a yama danki tambe na Joel Car Cleaning, meskos Quality Rentals, nan dos ta den mesun kurá. Bo mes sa ora ku bo tin ku hür ekipo pisá pa bo hasi bo trabounan na haltu, pa bo hasi tur e trabounan pisá, ta Quality Rentals. Anto ora bo tin ku saka tur stul for di bo outo, Laba bo auto p'e keda limpi limpi ta Joel Car Cleaning. Ora bo bin kue bo auto kasi bo no ta rekonosé di bunita i kasi nobo ku bo auto ta. Joel Car Cleaning esei ta aya zijweg di Caracasbaaiweg. Un danki na L'Oreal Gionel pa su makiyahe di awe tambe. Nos kier a yama nan tambe un danki. Bon, nos ta yama danki naturalmente na Nolly's Happy Party Service ku semper ta yuda tur hende ku tur detaye di fiesta. Bo mester ta serka Nolly's. Maduro! Aha! Nos no por lubida e tremendo kasbou ku nos a kaba di manda bou aki ta di Erison Maduro di Maduro's Catering, masha dushi mes. Maduro Catering tin un kos tur siman, e ta dos be pa siman riba kaya ku pasapalo ku e ta pasa drop basta bo yam'é trempan, e ta pasa drop bo box di pasapalo te kaminda ku bo ta anto Hesus nan ta smak dushi. Ki bo a kome Yorick? Kasbal. Kasbal, bo tambe? Master. E kobay ke kroket. Master. Dushi, no? Master. Hopi bon. Bon, nos ta kla pa nos ban introdusí nos invitado di awe naturalmente. Anto pa nos ta un placer di por introdusié pasobra mi tin realmente hopi rèspèt pa nan. Mi tin realmente hopi rèspèt. Aki rato bo ta bai sa dikon nos tin rèspèt pa señora Erisonia Curiel. E ta hunto cu nos awe, e ta nos invitado special den e stoel special den Muhe Awe y e ta ei pa conta nos su historia di bida. Naturalmente nos ke pa cada un historia cu nos ta conta bo den e programa aki inspira bo, un historia cu kisas bo sa abo ta sinta na cas cu bo problema riba bo lomba pensando con pa haci, con bo ta bay haci mañan, anto den cada un programa di Muhe Nos ta duna bo un ku tin e problema, anto e t'ei, e ta perseverá, e tin fe, e ta smile, anto asina nos ke pa abo tambe ta. Erisonia Curiel, danki pa aseptá nos invitashon i danki pa bisa sí mesora. Danki Netty pa invitá mi. Ku gran placer mi ta di nan. Señora ta un gran fanátiko di e programa. Oh, zeker weten. Oké, hopi bon. Bon, oké, awel e ora ei Erisonia sa ku e promé pregunta, ken ta Sonia? Pasobra awe nos ta bin yama Erisonia Sonia den e programa aki. Ken ta Sonia Curiel? Bon, ami Sonia a nase den bario di Montaverde. Mi ta di laatste yuchi di mi mama. Nos ta tres ruman muhé. Mi mama mes a fayesé, dus m'a wòrdu opgevoed serka poko tanta di mi. I mi ta wak i mi ta seka nan. Ke men Erisonia su mama a muri ora Erisonia tabata chikí. Ora mi tabata teenager. Wow, duru pa pèrdè un mama e ora ei, no? Zeker weten. Zeker weten, pero bo ta ku ku e edukashon ku bo a haña, bo sa ku bo por sigui bai. Sigur. Anto e ruman di e mama a a tuma Sonia. Mi splika bo e situashon. Nan no ta da su rumannan di sanger. Ok. Nan ta yu su tanta, ya. Anto semper nan a biba uní, no? Si. Anto e baby mi ta seka nan. Dus e situashon a keda mesun kon. No a bin kambio den dje. Hopi bon. Ke men, bo komo mucha, komo teenager na e momento ei bo a sinti e gemis di e mama si, pero bo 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 ambiente rondó di bo a keda mesun kos. El a keda mesun kos, si. Danki Dios. Ok. Anto rei Edisonia bai skol den besindario mes tambe? Si, mi a bai Santa Rosa Lima school, mi lagere school. Den nan a kita kaba i nan a bai Sint Jozef Mavo i Sint Jozef a bai Peter Stuyvesant College. Ki sorto di alumno Sonia ta ta na skol? Ki sorto di alumno? Bo sa, mi tabata, mi tabata leergierig, mi bisa asina, ya. Pero e kos mester ta ègt trèk mi, mi ta bai diep den dje. Ya. Mi no ta un hende di, wak, mi ta gusta kontakto ku hende. Ya, dus mi no ta bai sinta ku sifra konstant. No ta mi kos. Ok, ok, ok. Bo ta gusta e parti sosial anto. Eksakto. Aha. Ke men komo mucha bo ta tin soño di kiko bo ke bira dia bo bira grandi? Si, mi ta tin un soño. Mi mi deseo tabata ta of bira modo Antwerpster of bai traha na televishon. Ya, ma no un tipo di anchor. Pero ta un soño ku ta ta zweef den mi kabes te awe. Ya, ento anto e no ta e no ta irealisabel. E no ta un kos ku no por. Exactamente. Ja. Ok, bon. Ku edat di diesocho aña, bo a nota un kambio den bo den bo bida, Sonia. Kiko ta e kambio aki? Bon, mi a bai dòkter, anto nan a hasi bloedtest. Gewoon Sonia bai dòkter? Sí, pasobra eigenlijk mi tabata preparando Ku lo mi a bai Hulanda. Aha. Ya, anto e ora Bayendo havo e tempo ei, no? Exactamente, kabando mi havo. Ok. Ya, anto li maya komo resultado ku mi tin suku. Aha. Ok, dus ku ta un. Pero bo no ta tin nun sintoma? Mi no a ripara nada. Aha. Ya, dus ta asina onverwacht e tene bo tin suku. Ya. Kiko e kos ei ta hasi ku e mucha di diesocho aña ei? E ta E ta un un sla, ya, den sentido ku ku ta bon, tur dia bo ta tende hende suku, kiko, nan ta pèrdè pia, nan ta pèrdè bista, nan ta pèrdè kiko, ya, anto bo ta bo ta klap sera un kaminda, pasobra mi ta kiko anto, ta ta mi ta kanando morto akinan un ora pa otro mi a bai, ya, anto ya, ku mi por konta un duna un konseho, no skucha ken ta bisa bo, skucha bo dòkternan. Hopi bo. Ya, pasobra kiko ta pasando? Dor ku mi ta sinta tende hende bisa bo, esaki, esaya no, esaki no. Mi tabata kai den un put ku mi ta kome eksagerá na kos dushi. Ku serio? Sigur, sigur no. Anto eri ku sigur no ta yuda e suku. E no ta yuda e suku. Ya. Ku mi pasa mi, mi por keda sin kome un bolo, mi por keda sin kome un ice cream. Ya. Anto mi mesa ta kobando eigenlijk un tiki mi buraku. Claro, claro. Ya, pero ya tin hende ta ke bo bon tambe, nan ta bisa bo, bo tin ku bebe yerba tal, yerba tal, yerba tal, pero e no tabata tin e efect asina bum manera bo ta kere. Pasobra nan ta bisa kos natural ta tuma tempu pa traha, no? Exactamente. Si. Exactamente, ya, pero e dushi, e dushi ta ta un problema hopi serio. Si. Sí. Hopi bia ora ku bo no mag un kos, anto e ora ei e ta bira un tentashon. E ta bira mas dushi. E ta bira mas dushi. Sí, sigur ku sí, Erisonia tin rason. Mi ke tin. mester di un makiyahe den purá, paso mi ta tin ku bai un kaminda. I m'a bin aki na Hayat. Sí, esei abo tambe por hasi, paso tur dia tin un make-up artist akinan pa makiá bo on the go. Bo ta yega makiá ku kua produkto ku bo ke i naturalmente bo ta kla pa bo bai. Sin traha afsprak, sin nada. I nos ta bisa bo ku tur e produktonan aki na Hayat ta di bon kalidat. Por ehèmpel, e NYX esun original, no di made in China, pero for di New York. Esei ta e loke ta hasi Hayat diferente for di tur e otro kompanianan ku ta bende makiyahe. Makiyahenan di bon marka nos ta bende bo akinan. Nos ta test nan riba bo kueru. Si tin ku kita nan dies bia for di bo kara pasobra e no ta bon, e no ta klòp ku bo kueru, no ta problema. Anto nos tin ku mustra bo ku e marka eksklusivo ku ta bende aki na Hayat di Keratina, Kera Therapy. Esaki bo ta haña eksklusivamente aki na Hayat. Pa tur salon ku tin mester di un tremendo marka di keratina, Kera Therapy, obtenibel únikamente aki na Hayat. I pa tur esnan ku tin kabei natural, ata'ki Mizani. Mizani, bo por mira riba Facebook di Hayat tambe kon pa usa tur e produktonan aki di Mizani. Hayat t'ei pa abo lusi bunita ku tur tipo di produkto. Bo beyesa lag'é den man di Hayat. Anto un tip, dama, no keda Feita bo wenkbrou, no. Paso aki na Hayat, riba djabièrnè i djasabra tin un espesialista di wax pa bo wenkbrou. E ta wax bo wenkbrou, anto bo ta haña un light make-up tambe masha bunita mes aki na Hayat. Riba djabièrnè i riba djasabra. No tin no di traha sita. Drenta, hasi bo kos, sali bai for di Hayat. Hayat ta warda bo riba Winston Churchillweg. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with you. Only Natural, for women only. E ta un multivitamina pa bo tuma un bia pa dia ku ta duna soporte nutrishonal pa kabei, uña, energia, bon digestion, balanse hormonal, Salú di pechu i tambe salú di bo wesunan. Eksklusivamente pa bo, muhé. Un meskla kompleto di vitamina, mineral, antioksidante, yerba, enzima, probiótiko i ekstraktonan di alimentashon kompleto formulá pa sostené e nesesidat nutritivo di e muhé aktivo. Pues, si bo ta un muhé aktivo, buska bo vitamina na Harmonia. E ta obtenibel na Harmonia tur loke bo mester pa bo salú. I naturalmente tin e vershon pa nos hende hòmbernan tambe. Only natural, for women only i for men only. Busk'é na Harmonia. Onyx ta estilo. Onyx p'e dama exigente. Sapatunan unico. Stylish. Onyx, zuiver tuinbouw. Televidente kombersando ku Sonia Curiel ku ta kontando nos su historia di bida. Nos a keda na e mucha di diesocho aña ku no mag kome zut, pero tòg e kos ei ta atraé bo i e no tabata bon pa bo salú. No. Añanan a sigui transkurí, pero e di Sonia a haña píldora. pa tene e suku aki den kòntròl. Eksaktamente. Pero e no tabata yuda. E no tabata yuda. Oké. Na ki momentu a sa ku esaki no tabata e forma pa tene e suku abou? Bon, eigenlijk ta diesnuebe noventa i shete mi a bai Hulanda. Pasobra mi ta tin, mi a kuminsá haña problema ku mi wowo. Mi tabata weta hilu fini so tabata Vooral mi wowo drechi. Hilu fino ta keda pasa bai bin bai bin bai bin bai bin. M'a bai dokter, nan a prueba ku laser, pero mas hilu ta ta sali. Ya, anto. Ki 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 soña ke men ku hilu? Splika mi. Den bo wowo ta sali poko liña fini, fini, ku eigenlijk ta, bo bisa ta sangernan ku ta kore. Oké. Ya, bai bin bai bin den bo wowo. Anto abo ta mir'é, ke men abo ta mir'é. Si. Un hende pafó no ta weta kiko mi ta wetando. No, korekto. Ya. Anto ora e dòkter di bo sa kiko, mi ta kere, mi ta manda bo Hulanda, ya, pa wak kiko nan por hasi serka dòkter Van Meurs na Oogziekenhuis Rotterdam. Mi a di ma, oké, nos ta bai no. Toevallig mi ta ta preparando pa bai ku vakansi, dus la kai den mi temporada di vakansi. Oké. Dus nos a bai Hulanda, yega Hulanda, bai serka Dòkter Vermeulen, Dòkter Vermeulen so ta na Hulanda. E e. E ta na Kòrsou. Oh my goodness. E ta na Kòrsou pasobra el a bin wak su pashèntnan na Kòrsou. Ora un otro dòkter wak mi, nan a pone fecha, tin ku operá. Operá e wowo? Operá e Mesora, wowo, oké. si. Ya. Mi ya sona di modi hasi, Vermeulen no t'ei. Ban purba bo suerte numa. Despues mi a drenta hospital, nan a opera mi, nan a kita practicamente mi parti di mi cornea, anto tabata un cos cu mi ta tin poco dolor horibel. Di wowo? Di wowo, si. Ya, e tabata un cos hopi pena. Ya. Anto mi ta poko poko mi tabata ripará tòg ku e wowo tabata bayendo mas atras. Pero un wowo por funshoná sin su kòrnia? Nan a pone un lens. Oké. Ya. Ora e kònde bisa, toevallig mi ta tin un amiga ku di ku kasa den desèmber anto mi ta den e stoet. Luna ta pasa di bay mente Kòrsou i nan bisa esaki ta pasa mi ta bai Kòrsou bèk. Ya, boso no por duna mi un garantia, pues mi bai Kòrsou bèk. Kon e wowo tabata mira na e momento ei esun drechi? Malu. Wazig, sombra so, hopi dòf, hopi dòf. Ok, anto esei tabata fòrsa e otro tambe ori, no? Eksaktamente. Si. Ya, dus ora mi a bin Kòrsou, masha bunita, ku kasamentu, dòkter di ku mi, e ta manda mi Venezuela. Dus m'a sali m'a Venezuela, dòkter nan a kuminsá chèk mi wowo, masha bunita, den kos. Dòkter a bai laga mi keda sintá den kamber, sin bisa mi A, sin bisa mi B, ya. A keda mi nada otro nèt di lanta, buska or pa mi yega hotel, pasobra mi por keda sintá ei dentro Ta dan. kiko esei? Sí, ya. Esei sí ta straño. Sí, ya. Mi di, Basta ki ta pasa Sonia? Si bo tin ku perde bo bista, perde ku honor. Ya. M'a bin Kòrsou bèk. Ya. E wowo a keda asina manera ta ta i poko poko la bai bo ta bo sa ku bo ta perdiende. E na e momento ei, e di Sonia tabata tin trabou, e di Sonia tabata traha? Mi ta traha. Den e momento ei mi tabata trahando. Sí. Paso ta cuanto aña? Ta ta best wel yong, toch? Sí, mi ta tini trinta i algo aña. Ya. Pero con ta bisa? Dus dus mi a bin Kòrsou bèk, mi a sigui bai traha, ya. A yega un momento dado. Pero wanta, nos a bula e pida caminda cu na Hulanda nan a detecta cu e pildora pa sucu no tabata suficiente. Berdad, m'a bul'e. Si. Na Hulanda, ora cu nan a bay test mi pa mi bay haci operacion, nan a ripara cu mi sucu ta haltisimo. Anto nan a diga mi, kico bo ta usa pa e sucu? Mi di nan, ah, e pilletjesnan aki. E dokter di ku mi pilletjes kan toch niet, pasobra bo ta un hende di over de 18, bo ta un suku haltu, masha tempu ta mester a pone bo riba Angua. Ya. Mi di, oh, mi no sa esei. Ya. Anto ora mi a yega Kòrsou, mi a bai mi huisarts bèk, el a wak mi, el a bira, el a kuminsá skibi su resèpt. Mi di, dòkter, bo sa, awe mi no ta bai ku e resèpt ei. Ya. Mi ke pa bo verwijs mi pa un profeshonal ku por yuda mi ku mi problema di suku. Ok. Ya. Un pashènt tambe tin ku habri su boka, no? Si, bo no por tuma ketu bai. Korekto. Guli banda abou manera ta bisa. Paso kos ta pasa over bai na kaminda. Korekto, korekto. Ya. Ora e di mi, Seka kua bo ke bai? Mi di, Dòkter, mi no sa kua mi ke bai, pasobra mi no konosé nan. Ta bo konosé nan mihó ku mi. Eksakto. E di ku mi, aba mi ta verwijs bo pa dòkter Saleh. Dus ora mi a kuminsá mi trayektoria ku dòkter Saleh, ya, el a pone mi, e tabata pone mi na un semi dieet, e tabata duna mi hopi konseho, entre otro over dje komementu di kos dushi. Ku te ainda Sonia no a kura di dje. Ainda mi kura, no, ainda de bes en kuando e ta tenta mi, pero el a bisa mi un kos, e di mi tende, si bo tin gana di kome pida bolo, slice e fini, kome. Pasobra ku bo kome e patrei, anto bo ta hasi e situashon mas pió. Korekto. Djis sasia e set poko. Sasia e set un poko. Hopi bon. Ya. Anto mi tabata hasié, mi ta mi ta hasié de bes en kuando si tin di bolo ku ta asina dushi bo ta kome henter. Ya, pero mi a siña mi lès. Hopi bon. Ya, pasobra ku mi realisá hopi di mi problemanan ta konsekuensia di e suku. Sí, e suku ku bo ta ingerí, e suku ku bo ta kome. Exactamente. Ok, e ora ei, ora bin bèk for di Venezuela, kiko a sosodé? Pasobra ora ei e bista di e wowo rèks a sigui bai atras. Esun el a kuminsá sigui a sigui bai malu na aña 2000. 9/11, e aña 2000. Ok, 2011. Diesun, ta diesun? 2001. Diesun, 2001, si. Aha. Mi a bai ku vakansi, mi a bin bèk, su yanüari, mi a lanta nèt doof, doof na mi orena. Ya, dikon mi no ta tende? Ta kiko esei? Ya, dus mi a bai dòkter, dòkter, bo sa di kiko ta e vuurwerk nan? Vuurwerk. Mi no ta un hende ku gusta vuurwerk, dus mi no di sinta. Den vuurwerk. Mi no di sinta einan, ya. Ma e druppel orea no ta habri nèt. Dus mi a mi ta tobe pidi un verwijzing pa mi bai un KNO. Di akordo mi a bai dokter Maria. Mi a bai serka dje, el a wak mi oreanan di tur banda. Anto den cosa, e gesprek a bini dilanti ku mi ta suikerpashent. E di ku mi por ta realisá si ku bo problema a afektá bo orea. Esei tambe por? Sí, pasobra tur ta mesun, tur ta ta un konstelashonnan ta wowo, orea na nishi, no? Ya. E di ku mi si, ta es probablemente ta esei ta pasando. Un, bo a graba un verdriet mas. Claro. Un verdriet mas, mi ta tenta tampoco. Sí. Pero a duna mi un remedi, anto ku mi a druppel den dje orea, anto durante e temporada ku mi tabata druppel ei, mi a trobe haña mesun problema di e hilunan. Hilunan a kuminsá sali atrobe. Na kua wowo, Sonia? Links. Oh my goodness. Ya. E ora ei mi a bai dòkter, dòkter di mi bisa kiko? Mi ta manda bo pa dòkter Verwerda ku ta nos spesialista di pa tur problemanan ku por ta tuma lugá patras di wowo. Oke, dus mi a bai, mi a ta afsprak ku dòkter Verwerda, mi a bai, Verwerda di ku mi, bo sa si ku bo ta bo por pèrdè bo bista no. Mi ta hopi konsiente kiko ta pasando. Ya. Trahando ainda, Sonia? Trahando ke tu bai. Ok. Ya. E di ku mi ta mi ta manda bo Venezuela pasobra bo ta bai saka potret di bo wowonan. Pa mi sa kiko mi ta traha kuné anto na e momento e hospital no ta tini e aparatur. Dus ata mi a trobe na Venezuela nan a hasi un MRI di mi wowo, nan a duna mi un envelop nèti ku e resultadonan den dje. Ma bin Kòrsou ku nan, ma ku e nan ma warda nan. Mi di mi no ta bai e e e kos aki. Dikon, Sonia? Pasobra mi sa ku loke mi di tende no ta bunita. Mi no ta hiba e kos aki. Ok? Ya. Pero entonces tei mi mi tata traha, nan tambe nan ta weta bo bo ta bai tras, nan tambe a kuminsá hasi di nan parti pa yuda bo. Sí, sí. Sonia ki dia bo ta bai hiba? No, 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 un dje dia aki. Un dje dia aki. Ya. Un momento dado mi a haña un yamada di Dòkter Cabenda ku ta traha na Arbo Dienst. E di ku mi, Mevrouw Curiel, wak pa bo bai hiba e resultado ei pa Ferwerda. Mi di, oké, mi ta hib'é. Bo a kuminsá ripará ku bo trabou a bai atras? Hopi. Bo koleganan tambe ripará e ora ei? Sí. Sí. Ya, pasobra bo ta weta malu, no? Bo bo ta sinti omgekeerd. Oké. Dus ora mi a bai hiba mi mi envelop pa dòkter Ferwerda. Mi a bai hib'é un un dia mèrdia. Pa su atardi, su anochi ta tini un kandela den e Kiwi Building. Optica Kiwi su gebou ta tin un kandela. Mi di, Awo si, Sonia, bo ta den. No tin nada mas mihó ku un mama satisfecho pasobra su yu ta krese salú. I natural, pa bo yu krese salú, bo yu di un aña bai ariba, nos ta rekomendá bo E lechi dushi aki, ha, mi mes a purb'é. Sabroso, televidente. Abo komo mama, awor aki bo tin Go and Grow by Similac. Anto awor aki na size muchu mas grandi bo ta haña nan den tur tienda, tur supermerkado, tur botika. E tiendesita di mas chikitu bo ta haña bo Go and Grow. Anto loke ta bon di Go and Grow ta, awor aki tin e sachetnan aki, ora bo tin un bòter di 200 mililiter por ehèmpel, bo ta hinka bo awa kayente, bo bòter den bo tas ku e dos dje sachetnan aki i kla bo ta. Bo no tin no di bai ku nada pa midi lechi, bo mesa kon nos mama tin ku kana ku nos lechinan na midi, dos sachet pa 200 mililiter den un bòter pa bo baby. Naturalmente, e ta kontené produktonan ku ta masha bon mes pa e desaroyo general di bo baby, e desaroyo mental, i pa bo baby su bista no tin mihó ku e produkto aki, Go and Grow. I spesialmente pa tur esnan ku ta lactose intolerant, nos tin e bleki oraño aki tambe, si bo yu no por ku lechi di baka, Esaki ta e solushon. Atan aki, Go and Grow di Similac, obtenibel na tur bon tienda i tur bon establesimentu. Supermarket, botika, tur kaminda tin Similac su Go and Grow, spesialmente pa nos muchanan di un aña bai ariba. Dekorashon pa bo mata ai pòchinan bunita Kannen en kruiken. Anto por hasi delivery pa diferente okashon tambe. Kannen en kruiken ta hasi landscaping. Anto nan ta mantené tambe pa kompania i tambe ofisina tur tipo di mata eksótiko i flornan bunita, terakota, serámika, e pòchinan di mas bunita ta na Kannen en Kruiken bo taña nan. Hopi tipo di orkidia tin vitamina pa tur tur e matanan. Pa pòchi, mata, flor i pa tur tur sorto di hürmentu di tur asesorio, Kannen en Kruiken. Habrí djaluna pa djasabra kuartu pasá di nuebe te mitar di shete. Djarason ta será. Djadumingu ta habrí djesonor di mainta. Kannen en Kruiken, Jan Noorduinweg, schuin dilanti Kostjules. Ora Pedrito bati na porta, bo no por skonde p'e. Un dia nos tur tin ku bai. Ku un seguro di entiero di ANK, Bo entiero ta kubrí. Pensa riba bo sernan kerí. Hey, mi klesnan, no por paga mi tampoko. ANK, e nomber di konfiansa. Sonia, e papelnan a kima? No, milagrosamente ku nan no a kima. Kon bin dòkter a bai kas ku nan? Mi ta kere ku ora laña nan ku el a tira un bista di nan. Anto e casa ta tin ki spoed, el a bai cas e studi'é. Ok. Ya. Anto ora e a yama mi ta bisa mi bo ta bini no tin oficina pasobra ta tin candela, bo ta bini na mi cas, ya, aki nan mi ta atende cu bo. E ta tini un kleine ruimte einan, dus einan mi tabata bai dokter. Anto e di cu mi bo tin cu bai Hulanda. Pa bai opera e wowo links, anto zo spoedig mogelijk, hè. Despues e mama ta ku bai un par di dia despues e ta bisa kiko bon notisia, dokter mes ta biniendo Kòrsou, dus bo ta wòrdu opera aki na Kòrsou, hopi bon. No nèt un par di dia despues e ta bisa mi no, bo tin ku bai Hulanda bèk tòg. Ya, pasobra dokter mes tini een of ander probleem den famia, dus bo tin ku bai Hulanda. Ma bula di sinku di sèptèmber di 2002 m'a bai Hulanda. M'a yega, dokter tata warda mi, el a wak mi, e di ku mi djaweps bo tin ku drenta hospital, pasobra nos operá. Ya. Anto e ora e siman haña professor van Meurs. Ok. Ya. El a opera mi. Ya. A opera. El a el a kita mi lens. Pasobra e lens tabata completamente destrui. Nan a traha un lens nobo pa mi. Wowo links nos ta papiando di dje? Wowo links, si. Ok. Ya. Pasobra wowo rechts ya no tabatin salbatorio. No, no tabatin nada mas p'e. Ok. Eso ora ku ta asina mi ta mi ta sinti mi ta ta den un hotel anto anto kada bes ku ku tram pasa tur kos ta ta morde den mi wowo ya tur kos ta morde ya dus nos a yama dokter bek dokter ta bini bek ora mi a bai serka dokter bek dok pasobra nan ta hinka un bòltje di di seta pa tene e lens na su luga. E lens, e bòltje a schuif pasa dor dje buraku bai otro banda. Ya, dus bo tin ku keda hospital. Nan a pone mi den un treurhouding, treurhouding ta ku mi tin ku sinta ku mi kabes abou, ya, mi tin ku drumi ku mi kabes abou, ya, mi no tin mag di hasi niun moveshon. Anto anochi presis diesdos or un dòkter bini. Na ku e mi ta bidi rolstoel, hiba mi operatiekamer bek, anto i nan a laser e e e balletje ei, sak'el e pone bek na su lugá. Ok. Anto no ta un kos pasobra kòrda bo mi tin un herida kaba. Korekto. Dus ta bastante doló. Si. Dus asina e ora i kasa bai, mi a haña mi lens nobo. E wowo tabata wak bon bek e ora ei? Nèti perfèkt. Aha. Mi ta tin un wowo di muchachita. Esta bon, no? Ya, wowo ta ta wak hopi bon. Mi tabata weta un sèn chikito abou na suela, mi por a kue. Ya. Ok. Anto, zodoende a pasa un par di aña, ku mi wowo ta ta redelijk goed, anto poko a poko el a kuminsá bira dòf bèk. Ya. Anto, dòkter Verwerda di ku mi. Ku e wowo a kria kalki riba dje. Ja. Anto pa yuda mi, mi ta tin ku pasa un angua den e wowo. Ja, kada tantu siman mi ta tin ku pasa e angua ei pa yuda e wowo. Pero tòg e mag nit baten. Ja, m'a bai Venezuela un biaha mas. Ja, pa nan wak ku nan por duna duna mi un kòrnea, un transplante di kòrnea. Korekto. E dòkter ei nan a bisa mi den mi kara e no ta bai dispidí un kòrnea. Oh my goodness. Ja. Mi no ya kon no ke dispidié, ta bo prerogativo, pero mi si no ta give up on life. Ja. Hopi bo. M'a bini Kòrsou, m'a bai bèk serka Ferwèrda, Ferwèrda di pero mi no ta komprendé pasobra m'a bin ku tur mi papelnan. El a weta tur kos, e di pero kiko ta e problema? Ya, na e momento el a kuminsá un trayektoria pa e haña un dòkter ku por operá mi. Pero a bini e parti di burokrasia adentro ku gobièrnu no tin semper paga pa e por bai hasi e operashon aki. Caminda mi ta tin cu bay haci cu ta na Alemania. Ya. Ya pasobra ta costa hopi cen. Si. Anto un momento dado mi di, Esaki ta pasa Sonia? Asi sea. Bo ta Dios ke of e ta weta ku bo por hasi hopi mas sin bo bisa. Anto m'a lèg mi mester bay neer pa kono dòkter ta tin ku bay biba Vietnam. Dus m'a lèg mi mester bay neer. Pero e tabata un pakete hopi zwaar. Claro, claro ke ta zwaar. Awor, despues di esei, mas mal noticia. Mas mal noticia. Ya, ongeveer sinku pa seis aña pasá, mi a wòrdu verwezen pa Dòkter Ayubi, pasobra mi nirnan a kuminsá bira swak. Oke, kiko tabata e síntomanan pa un televidente na kas por sa? Sero, sero, mi por bisa ku mi ta tin doló, mi no por bisa nada, solamente mi pianan ta ta kuminsá hincha. Hincha, si. Si, ya. Hopi hincha, ya. Ya bo ta bo ta bota bebe bo remedinan ku ta saka vògt, e pia ta bai baña e pia ta hinchá atrobe, bo ta tobe bebe remedi ta tobe saka vògt, pero nada ku bo ta bisa e aki ta morde, aki ta morde, no, no. Anto ora mi a bai resulta serka dòkter Ayubi, el a hasi tèstnan, el a ripara bèrdat ku e nier ta birando zwakjes. Anto e prome kos ku el a hasi, el a duna mi un verwijzing pa hospital. Mi naam oma bai, ma un broeder ku a duna mi uitleg precies kiko ta dialyse. Ya. Kiko bo tin ku tene kuenta kuné, tur e kosnan ei. Na mes momento nan a traha mi file, ward'é, pasobra bo por yega onverwacht hospital. Korekto, si. Nan sa kaba ku Bo ta riba e lista por ta. Exactamente, exactamente. Ya. Anto, dus ora mi bai bek cerca su dokter Ayubi ta papia hopi. Anto semper mi ta e ta e ta puntra pa e sa ken bo ta. Correcto. Anto semper Pa e sa bo lifestyle. Exactamente, anto mi ta cont'ele mi a bai koor, mi ta canta cu koor, mi ta bai les di frances, mi ta haci kico. Semper mi ta cont'ele algo. Bo ta bezig. Bo ta un bezige bij, Sonia. Exactamente. Oké. Ja. Anto e di cu mi sa eigenlijk e lo opta pa mi haci un buikdialyse. Awor kico ta un buikdialyse? Nan ta hinca den bo barica, den bo ari barica, nan ta hinca un, mi ta yama un slang. Si. Ja, un slang. Ja. Riba e slang nan ta bisti bo un fa. Anto e ta wòrdu aangesloten riba e sla. Oké. Dus kada un bes ku bo gasta algu, bo ta dialisa outomátikamente, en prinsipe. Oké. Ya, pero nan mester seki ku mi ku mi hasi mi promé kos shetor di mainta, mi di ku a kuater ora despues mi di ku tur bai siete diesunor, Si. atardi por tabata di E sinku ora. responsabilidat ta riba bo. Abo mes tin ku hasi bo kos. Total, total. I Sonia no tin bista. Mi no tin bista. E wowo links tambe entretantu. A bai. A bai completo? Completo. Na momento di dialisa no tabatin bista at all mas? No, m'a yega sin bista. Ok, ok, ok. Anto, mi ora m'a bisa eigenlijk dokter ku mi no ta bai pa un buikdialisa. Pasobra e ta pidi atencion. Si. Ya, mi tin hende na kas, pero nan ta hende grandi, anto mi por pone peso riba nan. Si. I e ta ferfelu tambe pasobra bo por kue infectie hopi lihe, no? Hopi lihe, hopi lihe, pasobra bo mester ta hopi higienisch. Ya, nan tin ku manda hende kas pa wak e kuarto ku bo ta bai usa. Korekto. Ya, mester un kaminda ku bo por laba man konstant. Ya, dus mi a opta pa laga mes un hemodialyse nomás. Ok. Anto. Yori, Sonia tin sinku aña ta hasiendo dialyse? No. Mi tin amper sinku pa seis luna ta hasiendo dialyse. Oh, ke men ta awor numa. Awor numa. Ta hasiendo dialyse. Awor, entre, ke men entre e tempu ei ku ku awor, sinku seis luna pasá, kiko tabata e sintomanan? Eigenlijk, wak, mi tabata sigui na december aña pasá, dokter bisa mi, tende bo tin ku bai pone un shunt. To shunt, kina bo ta kinan? Na awe, toevallig mama a dialisa. Anto nan ta hinka aki den, te nan hinka e angua, e ta bai den e e slangetje ku tin den mi man. Oké. Ya, den e slangetje ei mi adernan ta konsentrá, ya, pa nan por saka sanger fásil. Pero mi no tin un shunt, mi tini un graf. Kiko esei ta? Esei ta, e ta, dor mi adernan ta hopi fini, e ta protehá nan even. Ya, pa se punta e angua e ta keda drenta sali. Sí. Dus, zodoende dus ku e tin ku mi, mi tin ku bai serka dokter Van Eikelenburg pa mi haña un. Eind januari mi a drenta hospital, mi a haña mi graf, ya, pa mei mi a bira malu, mi tabata pèrdè rosea. Pèrdè rosea, pèrdè rosea. Mi a lanta madrugá, mi ta sinta mi ta mi ta mi tin tekòrt na rosea. Anto mi a drai mi di ku mi tanta tende yama un ambulans pa mi, pasobra mi no ta bon. Ya, mi ta mi ta mi ta sinti ku mi no por hala rosea. Mi ta tin mester di un makiyahe den purá paso mi ta tin ku bai un kaminda i m'a bin aki na Hayat. Sí, esei abo tambe por hasi paso tur dia tin un make-up artist akinan pa makiya bo On the go! Bo ta yega makiá ku kua produkto ku bo ke i naturalmente bo ta kla pa bo bai. Sin traha afsprak, sin nada. I nos ta bisa bo ku tur e produktonan aki na Hayat ta di bon kalidat. Por ehèmpel, e NYX esun original, no di made in China, pero for di New York. Esei ta e loke ta hasi Hayat diferente for di tur e otro Kompanianan ku ta bende makiyahe. Makiyahenan di bon marka nos ta bende bo akinan. Nos ta tèst nan riba bo kueru. Si tin ku kita nan dies bia for di bo kara pasobra e no ta bon, e no ta klòp ku bo kueru, no ta problema. Anto nos tin ku mustra bo ku e marka eksklusivo ku ta bende aki na Hayat di Keratina, Kera Therapy. Esaki bo ta haña eksklusivamente aki na Hayat. Pa tur salon ku tin mester di un tremendo marka di keratina, Kera Therapy obtenibel unikamente aki na Hayat. I pa tur esnan ku tin kabei natural, ataki Mizani. Mizani. Bo por mira riba Facebook di Hayat tambe kon pa usa tur e produktonan aki di Mizani. Hayat t'ei pa abo lusi bunita ku tur tipo di produkto. Bo beyesa lag'é den man di Hayat. Anto un tip, dama, no keda feita bo wenkbrou, no. Paso aki na Hayat, riba djabièrnè i djasabra tin un espesialista di wax pa bo wenkbrou. E ta wax bo wenkbrou, anto bo ta haña un light make-up tambe masha bunita mes aki na Hayat. Riba djabièrnè i riba djasabra. No tin no di traha sita. Drenta, hasi bo kos, sali bai for di Hayat. Hayat ta warda bo riba Winston Churchillweg. Only Natural for Women Only e ta un multivitamina pa bo tuma un bia pa dia ku ta duna soporte nutrishonal pa kabei, uña, energia, bon digestion, balanse hormonal, salú di pechu i tambe salú di bo wesunan. Eksklusivamente pa bo muhé, un meskla kompleto di vitamina, mineral, antioksidante, yerba, enzima, probiótiko i ekstraktonan di alimentashon kompleto formulá pa sostené e nesesidat nutritivo di e muhé aktivo. Pues, si bo ta un muhé aktivo, buska bo vitamina na Harmonia. E ta obtenibel na Harmonia tur loke bo mester pa bo salú. I naturalmente tin e vershon pa nos hende hòmbernan tambe. Only natural, for women only i for men only. Busk'é na Harmonia. Onyx ta estilo. Onyx p'e dama exigente. Sapatunan úniko. Stylish. Olex, Zuikertuin Mall. Ambulans a bini? Ambulans a bini den un rato di ora. Ora ambulans a yega mi di ku e juffrouw ku tabata riba ambulans ku mi no ta bai, pero mi ta sinti mi kurpa hopi bon. E juffrouw di ku mi, bo ta ban? Pasobra ami no ta bini bek ban di sinku or di marduga. Ya. Ora no a keda mi nada otro. Di no bai buska pleitu, ta di bai. Ora mi a yega mi a wordu bai poli, nan a kuminsá trata pa mi mesora. Mi a haña gasmask pa mi hala rosea, pasobra rosea ta ta hopi leu. Ya. Anto mi a keda tres dia. Ora mi a sali mi mester a bai bek serka mi dòkter ku ta yubi, anto e di ku mi nos tin ku bai kuminsá ku dialisa. E ta sòru, e ta kuminsá atendé e kosnan ei pa mi por kuminsá ku dialisa. Pasobra nèt bo sa ku awor ku nos tin manera vari tekòrt na lugá i tin hopi hende ku tin ku bai Colombia. E no ta ta ke pa mi bai Colombia, pasobra mi bai Colombia E echo ku mi tabata pasobra mi a kuminsá kaba prepará pa mi hasi mi transplant, anto e ta kai atras. Sí. Si bo bai Colombia e ta kai atras. E ta kai atras. Ok, p'esei el a opta pa bo dialisá aki na, pa bo haña un plek pa dialisá aki na Kòrsou. Eksaktamente. Anto pa mi bisa bo, mi a kuminsá ku mi preparashonnan pa ku e transplant. Ok. Pasobra mi tin un ruman Na Hulanda el a duna mi un nier. Esta bunita, no? Sí. Anto mi a cuminsa cu cana cu e proceso pa mi por yega mas pronto posibel Hulanda. Sigur. Hopi bon. Ok, ke men tin luz na horizonte pa e e carga di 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 dialisamentu ei tambe kita for di Sonia su su lomba. Sigur, sigur. E ruman a hasi su testnan kaba. E tambe ta bezig. E ta bezig. Testnan ta dura largu, no? Sigur, sigur. Si. Pero e ta bayendo den bon direkshon. E ta bai pasobra eigenlijk nos a kuminsá for aña pasá promé ku mi a bai pone e shunt, mi a kuminsá hasi sierto kosnan wòrdu hasi kaba. Oké. Dus awor ta e, mi a bisa e fase mas final nos ta. Korekto. Te ainda ta mustra ku e ruman su nier ta bai Ta kompatibel ku Sonia. Te ainda, te ainda. I ku poder di Dios, e ta asina. Ruman muhé, bèrdat, ta ruman muhé so Sonia nan ta si. Ok, so nan ta bisa hopi be e e nier di un un e mesun sekso ku bo biniendo for di mesun mesun mayornan, mesun famia, tin be tambe mesun sanger. Tur e pone ei ta hunga un ròl pa e transplante bai bon. Ke men awor e keda di tene Sonia den orashon. Ke tu bai. Ke tu bai. Mi ta kere ku kon ta bisa, Dios ta ta yuda mi hopi bon. Ya, pasobra mi ta e kosnan ta kanando relativamente lihe. Hopi bon. E segedat ku Sonia tin a pone Sonia sinta na kas? No. Oke. Esei mi ke tende. No, mi mi a bai probisa i nan mi a a join un koor. Ma mi tabata bai les di frances, mi a mi no sa por ta e televidentenan por ta wete kara aki na televishon den siman di buzon, mi ta mi ta sali dilanti mi ta bisa bo porque mi siña bo kushina, pasobra mi a siña kushina na Provista tambe, ya, aparte di esei mi ta organisa diferente aktividat pa ku Nos di Provista tambe. Entre otro mi a organisa un actividad caminda nos e pashentnan a bay core brommer. Ya. Nos a organisa Siman di Cultura. Dus mi ta vrij bezig. Hopi bon. Ok, pa curiosidad, ami ke puntra un hende cu no tin bista, con bo ta scohe un paña pa bo bisti? Wel, den mi caso, mi wak mi ta bai e pañanan ta mi mes tin ku bai kumpra nan mi no ta konsiguiendo di kumpra ta pa mi pasobra ora mi bai kumpra mi ta mi kiba fula e tekstura dje tela dus manera mi fula mi sa ku esaki ta manera un franel ok mi sa ku e tini un kadena ya dus ora mi disbistié anto mi sa ku su kolor ta kòrò aki blanku blanku pasobra esei ta promé ku mi ta puntra jufrou den bakus kiko e kolor ta. Ya, anto ri ora mi bai den kashi mi ta a mi sa esaki ta esun. Kon serio Sonia? Si. Bo ta sa na ora ora bo ful'é ta kua? Ke tin boton mi sa ke tin boton, ku e tin zipper mi sa ke tin zipper. Bo sa ku ta esun bèrdè òf bo sa ku ta esun hel? Bo sa. Eksaktamente. Ya, ora mi tin duda, ora mi tin duda mi ta mi ta rup. Kontra, si. Ya, pero generalmente. Mi ta fula. Un hende siegu tambe ta bisa ku e ta wak televishon. Ora ku bo ta skucha tur kos kon bo bo ta bo ta bo ta beeld bo mes oke e hende aki mi ta mirando Roy na televishon Roy lo ta zita Roy tal i tal manera. Osea loke mi sa bo ta un kos grappig. Hopi be stem di hende. Ta gaña bo. E sa gaña bo, pero na stem mi por bisa bo hende ki ta un hende yong, e ta un un di edat mediano of e ta un hende grandi, hasta mi ta riska bisa bo mi por bisa ki hende ta un hende gordo of hende flaco. Con serio? Anto hopi be e ta e ta e ta acerta? Si. Si. Hopi bon. Pasobra bo sa kiko hopi be no ora bo perde bo bista, nan ta bisa bo tini eigenlijk sinku sentido. Korekto. Pero bo no tin sinku. Ta mas Bo tin tantu. un di seis. Korekto. Ya. Ku ta un gevoel masha diep mes ku na e momento ei ta sali. Meska ku wak bo por purba gaña bisa mi ta bunita. Pero na bo bos bisa ku bo ta bisando mi un kos ku no ta bèrdat. Sí, no? Sí. Bo tin, bo tin manera un, un, un sentido extra einan ku bo ta sa kos ku un otro ku tin su bista ku No tine. por ta no tine. No. Sí. Nice, bunita. Hopi great, Sonia. Hopi great di por a kòmbersá ku Sonia. Nos tur a konosé e shon ku nos ta mira den siman di Buzon awor. Nos a konosé en persona, nos a konosé su historia di bida. Sonia, aña 2017 ta yegando su fin, ke men mi ta imaginá ku e transplante ta bai tuma lugá na 2018. Eksakto. Hopi éksito. Danki, Netty. Tur kos bon. Nos ta tene Sonia den orashon, nos ta tende tambe kon a bai ku Sonia. Sigur, sigur. Asina mi bin bek, mi ta dal un call. Sigur. Pa mi conta bo con bon of con no bon a bay. Masha bon mes. Pero nos ta pensa bon so. Nos ta, juist, juist. Nos ta pone, nos ta pone un programa pa follow up tambe. Sigur, sigur. Ok. Bon Sonia, masha masha danki. Y televidente, abo tambe masha masha danki di a sigui e programa aki Muhe. Cu otro siman nos ta bisa bo for di awor aki nos tin un special di Pai Bruno. Pai Bruno ku a bai sosegá na edat di 107 aña, un señor super pekuliar, super spesial ku a fayesé na momentu na riba e dia ku el a nase. Nos ta bai tin un spesial di Pai Bruno, spesialmente pa abo. Tur kos bon. Bon siman. Chao. Chao. Muhe ta manda mundu. Ta muhe tin tur control. Dalila domina machu Samson. Madam den pompadura tur Rey Luis. Mata Garia balia sinku general. Don chef ta sin tur cosnan grandi cu muhe. Ta muhe ta manda mundu.